Epo, ne ke hem dode lo ku. Hem dode lo, doponte, ha, habit ma. Arlo asong nang idun pamanang, ha? Arlo asong lo, hadi pulo, tam lo. Aka helo longle tangan ke lo kacharli duni. Eh, nang la non March achiklo pen ke matric exam po. Nang abang ke hem pen hong damsi ahin ahin jui dam pen pamek phrok la. Hadi pu do pen ekdom lo chelang pakka po ansi matric exam ton po pulo tipo. Eh, la hem dodet lo chelang pakka pen exam tokdun ke thekthe le nang edi. Ne ke hem pen exam pidun pen ke fail lang mepik lo chini ma chini ma. La ke nang methang lo chelang le keplang ple pulo. Hem le do ta lo chelang pakka lo te exam ta pass po. Eh, nangtum nephan lo nangpachelang long-o le ho. Adap vang ani kangsam vang la chaino nangpakok lok he. Lahelo si hem dobom dene ke fail lang mepik pulo chelang apor nangpi pen nangtum. Eh, la adap chainong kokling, ani kangsam chainong kokling chot bo. Anerlo nerlo suni ajo chepang thang ke lo chelang apor kali mante lake. Hei, chainong kok lok ali velo neke. Aja no de neke Diphu to dam long nangpo, Diphu pensi neke matric exam pidun ni. Eh, rak me kave. Kedam long ita nang lang nangkroi masi nangkroi un di. Ahok bek lo ke di nangkroi un de, bek lo ke di po. Nangkroi un de te, amo angve alam, amo angve akam le. To, koson mana pakroi ning abidi ke ne long dolo. He, he, oi sarpi yo, narap dunoi, narap dunoi sarpi. Po teng jai chong si hanai kok si lo nang hegoi. Nangtum aphan ke lason si nangchelong lo, lamsa pen athan kroi lang veke. Bai iko po nangkai mesen nangji aphan si nangthan dun mati ho. Oi, ne lahai chini, neke non la neri osomar ako untik enjoy long nangpo ke chok lo neke. Jangja pai nangrap dunoi jo nephan ke nangkok chek lo. Bang jok aphan le hang si nanglo leti. Ajar abidi pen noi neke Diphu to dam long vek nangpo. Hem lok si nephan nangpadoji pulote neke matric exam don de chini ma chini ma. Bai iko po lason keklem ri no ho, nangphan nangchinghon si nangphan si nangkamatha lo tiko. Pai chup, shh, de. Kopi nangchinghon lake, ne ning hang ali nangpajir nangpadam longle ke. Ne poi pum ver aphan anta ne ning kehang sa nangpador ne ma nangtum, ha? Bai iko po lasi nangchinghon lo mati ko nangkai mesen nangji aphan si nangthan un lo. Pai nang ne lason chinghon ke, la ne ning hang ali jir longle dam longle le. Jangja pai bang sera rak tha ho. Kevang lo sarbura. He? Kopi cholo lake? Kopi cholo kalilo jangja pai, nephan ke jangja si nangkok chek lo. Jangja, chok si nangpo han kok chek lo. Kok bo, ning hang ali nangpaklem longle le. Nangphan ta nai kok bo pai, ning hang ali nangpaklem longle te. Kopilo nang nang ning kehang lang ke, la hem kedo ok an cholong ko ane karek metang delo bo. Eh, supo jangja ta ha Diphu si lo charli dunji ta ho, hadak pensi matric pidunji ta ho ti sarpi. Diphu? Kapamek phrok, kapamek serek ji phan lo bo nang la Diphu kedamji ke ha? Ne lahai chini re, neke Diphu to dam long nangpo, kai neke hem ahormu theng labi neke pini ke. Ba, po jangja nang la-an lo he. Oh, la-an lo. Jongsi nangpadam longle pulote la-an suse la-an ta. To, choklo po, nangphan ha bihek pen achonghon ale pini si theklong lo. Damoi da, konat pa nang kedamji, konat ma lo charli damji, damoi, tangka ne nanglo dunpo da. Good, abang pen ne lam nangkroi dun phit te la-an siksak si mati. Tonte, penap Diphu kedamji aphan hormu hortar si amrong ponte, de. Choklo sarbura to chirun non ne la sorry nang hekpo. Bai sarpi kopai kelang nolo itum ta, eh supo inut vet ta la-an nangcheplang pilo jo non ke. Chirun noi to sarbura. Koson lo ante, Diphu toi photo ma ante. Toi nangkokpo sarpi, toi tete bang ke matric exam ta tokdunde puke. To choklo sarbura chirun noi, aning hang aling paklem mana. Ahok lo sarpi, aning hang ason kepleng pen tong lo chelang pakka charli pakkaji mene. To komarli enjoy noi, enjoy noi. Hor dorlo ma, ok dorlo ma, nangthan ho dorde lang te. Dorlo ko jangja dorlo, hor ta dorlo ko, ok ta dorlo. Dorte te nangthan de, non ma namdam thupi nang, ko-an nang kejun jo pangthang jun le nang komarli. Ok ko jangja nang Diphu vanglo bo pen thuke arni vang hor kejun lok ko enjoy lo. Ne lo nang party dun meroi arni vang ta nangtum kaiketa enjoy longpo. Lasi nang lo nang kebidun krikra lo ti ko jangja ho. Nang ason son amonit ke ladak Diphu along ejirpo chelongpi ko na. Koson. Bai ko jangja, nang along etangka ta dopik mati ko, anke nang ke arni vang si jirpo aphan party kepi ko. Lasi nang ke non ephrang ong jirpo ong ongpo nang ke. Ahok lo jangja, Diphu ke ko-an ma eri deng tangka ke-ong la-an lo ko jirpo ke-ong chini ma chini. Hehe, pute ne ke Diphu eplang yang ini jirpo si chebenai letpo ko. Choko, nang along etangka si dopik le. Hehe, nepo akhi dolang bhai. Nepo phesari dotik thuke ingjong sob ini ta. Choklo ti ko jangja lason si kenangpo. Netum ke la nang along achichi chachale nangchodun longvoi, nangchodun longvoi ta choklo ti ko. Nangtum ke la ne lam ali nangkroi noi, nang arju noi. Nangtum a-life thuke enjoy pik ho la Diphu doi sek chini ma chini. Lalo ti ko jangja, nang kopi manai pu, nang kopi manai than lok lo netum ke keklem pu. Nang le tangka nangpajum phrup pulote nang hi tame nangchami ko. Ai komarli la-an ke lithu ong lo. To komarli la abong parjap phro ri no to chidung renti no to. Hor ik det na budang matha ma nangtum, junoi ko-an ma juni, junoi. Ahor ik det te hala ne poisa bek pora namdam juno da. Chokpo ko jangja, ning ve la-an ta melo, penap nap le junthu nang de. Chok chok, life ke lapulo, kaiketa enjoy ning komarli, di kali ma kalang, he he he. Oh, ko jangja best pik lo ingsamjir meching hibring o peya. Ning ve ke ladak meching tangring le hor junang ko jubuhu. Nang kepu ta karek lo ko jangja. Meching tangring pen beer kejun le kaprek enjoyment hu. Ko jangja nang Diphu vanglo pu pen arni vang beer kejun lok ko. Ne te nepo athu jang pler lo. Nangtum ke la beer angse si jun are titi le ko athu jang pler mite. Cigarette he chini bo, cigarette he. Lata isi pon jai ning ke epok athu jang plem belo ku. Ba ko de Jangjai chini ta piko la yo. Abana player le ko. Itum na thoma group pen ke nang henlo ko Jangjai ke best nai ke. Nang yam ri ta best pik mati ko. Ave le ti ho. Koson lo ko Marli, jun thu lang mo, akaprek nam thu nang lang ma. Oi, chalo atum ke ana jopi. Oi, jo sir. Oh, sir bo jo. Joy Hind sir. Joy Hind sir, akam kali, chalo atum ladak ana jopi. Eh, sir. Ai kopong jong phere re manang ta police chot bo pe e pa urang nilu. Jyoti sir, kangsam ong masi me kachinghi. Me kachinghip, me kachinghip, nangtum ladak si hor kejun di. Sir, chobai re tapia le dola. Asam sam sam suti sir jo, ingsam ong masi thai chip thai chip lo. Thai chip thai chip, nangtum thek pik pik si chitin lo di. Sir, hai are nang nilo ti ho. Asam sam sam su dolang jo sir, duty keklem ingsam pik di nangli ta. Harlung isi hini bak thai pon chip chip pak ma sir. Oi, police aphan si hor katirva, nang pasung kung ye bang lo la. Oh, nangtum la ana chomo thahai di, nephan si hor nang katirva, dak police station nangdun noi. Jail an sam nang pachoche te nangtum ke mansak ya atum kalilo. Ha? Jail? Sir, sir, jail ke nang porino sir, ini ke pachalai choti sir ho, ini, ini. Lam sam nang than arju jeri. Non amat jail nangdun noi, kalipak te hele ke sano nang kejong lo neke. Ai, nangdunpo sir, nangdunpo, nangdunpo. Da, nangtum mo nangpi abe dui. To, inut nang men nangchethan ta to, nang men ke pulo. Sir, neli men ke Jangja pu sir, Jangja Rongphar. Hala aphi bang amen ke koson lo? Jo, Jubuhu nang men nang karjulo chethan unu. Sir, ne men ke Jubuhu pu sir, Jubuhu Senar. Hula aphi si bang amen koson lo ante? Sir, neli men ke Pongjong pu sir, Pongjong. Oh, lasi nangtum kaiketa Pongjong oi ai lo le di. Nangtum ahem ke konat lo nang chethan tha. Sir, ne hem ke ladak Diphu amat sir. En ke la Jubuhu ahem ta Diphu amat sir jo. Nang abang ente, nang hem konat lo? Sir, neli hem ke Vothatlangso, Longre Rongphar arong ti sir. Oh, nang ha Vothatlangso, Longre Rongphar arong pen nang ladak Diphu anang la hor kejun ketang dak iphan lok si abang le di. Kali sir, lo kacharli aphan. Oh, apa mo hala biar abang chinun krai me chinghip ke, lake lo kachelang lok lo ke di. Nang biar de noi sir. To, nangtum ahok ahak pen nangthan tha. Nangtum kopi pi akangri ahormu lo kirim ke to nangthan tha. Sir, ne pen Jubuhu ke hor pen abhere kejunje sir. Nang ke ente koson lo? Mate nang ke angton re-ang kechoche ke hi anchot lo ma? Ingko hera nang mek lok plari no, nangthan sera rang. Sir, ne hor jun, biri mong. Ahut pen drugs abiji ta chipidun. Lapen ke tablet ta chojai di sir. O peja. Ehi, lapu kali, nangtum aphan jail nangthap the de chokchelo. To, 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 nang to, nangpo phone number nangpi tha to. Sir, 99982222. Oh, hello? Avelo ko Marli ne ke pini ke. Hello? Vothatlangso Jangja Rongphar apo-iklo ma laho? Oh, kalang lo Jangja apo-iklo. Neli Ingti inspector si pu ho, nangli sepo Jangja ke ladak jail si do jo. Ha? Jail si do? Kopi cholo lake? Kopi apot lang, hor kejun biri kemong drugs kecho ketang nak apotlo. Lasi latum a-group aphan ke angton aphan ta chiklo ejon jonni bak jail beng alang pulo jo. Oh, la lason si kacheplang ri to to. Chiklo ejon jonni bak jail thap tha ke hai. La hem kangsam kedo pen to aphutar lo kachelarji mene. Thap thonoi untik samo ke hai. Oi to, oi to. Nangli sepo ladak jail si do pu nangthan rai aphan si nang call jo. Do ente ho. Phoren tipo osomar ke nangtum ta cheplang tang nak renti tha. Oi to, oi to. Bai, oso ta iphu epha langno et o. Kopi apot le lo ho sarbura? Kopi apot lo kalilo sarpi, itum asopo ke hadi phudok ko amat. Arni bang hor kejun drugs kemong ta ho amat bang ke pini police nep chek lo. O arnam police nep chek? Ei, ti sarpi bang ke police kipu chiklo ejon jonni jail thap nangji pusi kipu. Ai, poi pum ben ta la-an mathai pasung, ai kopai ke langno ta.